Awe nos tratando presupuesto di nos Ministerio Turismo y Salud, tambe di Minister Arends y tambe Minister Croes. Ta di 2 dia di tratamento presupuesto y mi ta kere loke a resalta awe ta e hecho cu atrobe gobierno a demostra di ta hiba un maneho financiero responsabel, cumpliendo cu norma, un presupuesto cu ta presenta un surplus di 1% danki na crecemento di turismo, cu ta traduci su mes den un crecemento economico, cu naturalmente ta traduci su mes na su turno den mas entrada. Awe mes nos a elabora riba esaki cu paso segun oposicion ta reformanan ta pone cu nos tin un surplus den nos presupuesto. Nos a corigi e statement aki pasobra den e caso di Aruba, Aruba ta consti di mas di 110.000 habitante. Di otro banda, nos ta ricibi anualmente 1 miyon turista, cu ta 10 bia nos poblacion, ta 1 miyon turista cu ta contribui na e BAZV, cu ta contribui na e BBO, cu naturalmente ta traduci su mes den extra entrada na gobierno. Loke nos a comparti cu Parlamento tambe awe ta e exito di nos turismo, cu turismo ta keda nos unico pilar economico, ta keda e driver principal di nos economia. Aña 2023 ta wordo considera como e miho aña di nos historia pa loke ta trata turismo, indicador na manera cantidad di bishitante crucero, tourism receipt, un indicador hopi importante pa midi calidad di turistanan cu ta bishita Aruba. So awe atrobe oposicion a insinua cu nos ta focus riba cantidad y no calidad y nos a refuta esaki, nos a corigi e statement y nos a demostra cu facts cu e tourism receipt cu ta wordo midi pa Banco Central, cu e cantidad di placa cu turista ta laga atras. Na 2017 tabata 3.1 biyon florin y na 2023 tabata casi 5 biyon florin, cu e mesun cantidad di bishitante, asina reafirmando, reconfirmando cu e maneho cu nos ta hibando di no solamente diversifica nos turismo, haci inversion continuo, pero percura pa e turista afluente, e turista cu ta laga hopi placa atras di nos economia, bini Aruba.